Pulisya akabakuy ko ng mga kuliglig alina talon-talon inatugbungan ayer tarde. 20 de estos man impound alina Police Station 6 na Tetuan. El Police Superintendent Nonito Aslay junto con el mga personahe. Yakuy ko ng mga kuliglig tamang biyahe sin mga propio papeles y mga registration y lisensya del mga driver. Si mira kita papeles, particularmente el franchise nuay. So illegal ese, el violation nila ta opera sila nuay franchise pati aquel City Ordinance 1313 prohibiting 7 kilometer radius. Asigung kunas dai, estos mga kuliglig ay pwede lang mga biyahe ng mga kamino o eskinita ng mga barangay, hindi ng mga highway, kaya si pwede sila mira con estos, asiguro ay kuhi sila kanila. Siguro konsidera lang ta beyond 7 kilometers. At least alihila na mga inner road barangay. Kaya si hindi sila ay lang sila na main road, maskin palampas na 7 kilometer, pwede kita kuwi kanila kasi they are still operating illegal operation kasi nuay sila franchise. Yalya maya meeting si Asdahi con el mga transport group acerca de este mga taman operate nuay propio mga papeles alin ng mga kamino. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.